sih Teh. Iya Teh, selamat siang. Ada yang bisa saya bantu? Iya, siang juga. Teh aku tuh mau beli obat. Eh, Kalau boleh tahu Teteh, namanya siapa, umur sama alamatnya di mana? Oh, aku tuh Dila Ababil dari Samarang, umur aku tuh 19 tahun. Kalau begitu, sebelumnya perkenalkan, nama saya Rifa sebagai tenaga vokasi farmasi yang sedang bekerja hari ini. Kalau begitu, Teteh tadi mau beli obat apa ya? Obat batuk. Kalau boleh tahu, ini obatnya untuk siapa? Tuh aku sendiri Teh. Terus, Teteh udah berapa lama mengalami batuknya tersebut? Kebetulan baru 3 hari. Aku kayak tapi nggak sembuh-sembuh gitu. Jadi untuk batuknya Teteh itu ada dahaknya apa enggak? Enggak sih, kalau untuk dahaga cuman di tenggorokannya agak sakit gitu. Terus Teteh ada gejala lain seperti flu atau enggak? Enggak, aku. Jadi Teteh sebelumnya udah melakukan pengobatan secara mandiri di rumah atau Teteh udah beli obat secara mandiri? Kalau minum obat dari luar sih aku belum minum. Tapi kalau untuk pengobatan sendiri udah seperti minum yang banyak, teratur itu udah, tapi tetap nggak sembuh gitu. Baik, kalau begitu Teteh tuh boleh tunggu di sana ya. Nanti saya ambilkan obatnya terlebih dahulu. Oke, baik Teh. Atas nama Nila Ababil, umur 19 tahun dari Kampung Samara. Iya, saya sendiri Teh. Jadi Teteh, ini untuk obatnya saya jelaskan terlebih dahulu. Ini untuk obat tadi batuk sama melegakan tenggorokannya. Untuk peminumnya diminum 3 kali sehari setelah makan 15 ml. Jadi untuk sendok takarnya sudah tersedia di dalam kemasan. Jadi Teteh nggak perlu pakai sendok di rumah ya Teh. Iya, baik Teh. Apa Teteh sudah mengerti atau ada yang ingin ditanyakan kembali? Sudah. Baik, Teteh boleh coba diulang apa yang tadi saya jelaskan? Untuk cara pemakanannya diminum 3 kali sehari, sesudah makan 15 ml untuk sendok makannya di dalam kemasan. Gitu kan? Iya. Nah, gitu. Teteh ada yang bisa saya bantu lagi? Kalau ini Teh ada efek sampingnya nggak Teh obat ini Teh? Jadi Teteh ini untuk efek sampingnya cuma mual sama susah tidur, tapi Teteh jangan perlu khawatir karena efek ini jarang terjadi. Semisal efeknya terjadi, Teteh hentikan penggunaan obatnya dan langsungkan konsultasi ke dokter. Baik, baik Teh. Ada yang bisa tanyakan lagi? Kalau untuk penyimpanannya bisa di kulkas apa gimana gitu? Baik, jadi untuk penyimpanannya tidak perlu di kulkas. Apa Teteh punya kotak obat di rumah? Kebetulan saya punya. Ya, jadi lebih baik disimpan saja di kotak obat. Jadi terhindar dari paparan sinar matahari secara langsung gitu Teh. Baik. Terus Teh aku mau nanya lagi. Sudah tahu Teh udah minum obat? Ya. Terus saya sembuh, terus beberapa hari kemudian aku Teh batuk lagi. Nggak bisa diminum nggak obatnya? Jadi Teteh kalau semisal Teteh batuk kembali, Teteh lihat dulu expired date-nya masih lama apa enggak. Terus lihat warna rasa sama baunya masih sama seperti pertama kali Teteh menggunakannya. Kalau masih sama expired date-nya masih lama, ini boleh digunakan kembali. Tetapi jika ada perubahan dari warna, rasa sama bau, kemudian expired date-nya sudah mendekati atau sudah lebih dari yang ditentukan, Teteh jangan konsumsi ini lagi, begitu Teh. Iya. Baik Teh, udah aja cukup sih. Ya Teteh, ini obatnya seharga Rp14.000. Makasih ya Teh. Sama-sama, semoga lekas sembuh. Ya.